Good morning, Bombo Benz, no? So gan maniti mo mga fans sa kahanginan. Yeah. Ngan, kumusta ka mo? Labi na itakan mga kababayan nga mga purunganan nga namamati iti mo programa. Ba, totoo tinuod ini nga dakat ko inhiya nga problema comparable han COVID-19 nga pandemic. Kay han pandemic, gini-restoryahan ang supply. Yan na, gini-restoryahan it supply. So, it uncertainty talaga makalilisang. Di rila naman paghulap hit mga tao. Salit sa inhiya para haakan nga gidadako nga leksyon nga sana kunta maging lesson na agad ang pandemic. Ay so ganyan na nga atin na atubang dependent gid kita masyado hiton crude hit oil labi na pag-transport hiton atin mga goods. So dapat gud talaga igsulong gud iton food sufficiency para iton presyo iton basic commodities diri gud humitaas. Kay kairo gud hit mga tao salit nakikimaluya kita aton mga kabataan nga sana gamitin gud iton mga katunaan nga iragin tatagadan itira mga kagana kung itira pamilya nga ma-utilized gud para in food production para makabulig naman la kita hiton food security para hitaton mga kababayan para diri na kita mag-inangkaton hiton pagkaon hikahi kami kasi di Haborongan Bombo Benz limitado iton amon lugar para hiton rice production so itamon na pro-produce di nga rice hit kada tuig diri enough para hit amon consumption so na-import kami na angkat so ganhin yan ang iting kakarukayakanan pag initaas iton presyo iton gasolina natural ipapasa ma iton cost iton fuel nga dahil iton kinilo iton bugas asidit akin na usa nga mga concerns nga dako kay makbisa pa maman ni may papalit hinwara na supply sana diri to anak na imbasahan ha periodiko nga ang Vietnam nag-restrict na hirahan pag-export ang ira rice nira bugas takay masugad nga ini hain pamakithin dadalagan sana makatuloy kita itaton angkatan ngan it's about time also daman nga limit na daman itaton rice consumption kay napadiabetes mga anit for health purposes as well pero kay it's not easy nga pagtutdoan natin itat mga kababayan pag-diet iton rice kay in my case hanaton generation di na ako nasaring anak na itaknanay nga dayan ay ka makisira damo at pagkakanit loto kay bas ka mapuol only to find out nga diabetes ngayon iti mo kagagawasan hindi ni mga ma-regulate iton diet ni iton rice yan na pagkaya na anhan itikanghan pagtikanghan increase no talaga natin ang city police office ang syudad para pagmonitor ang mga gasoline stations nga nag-ooperate di Haborongan. And it's sad to note, may namon usad tulo nga gasoline station nga wala pa nga ni pag-a-announce yung pag-increase. Nag-increase na dayon. Nag-una. So, documented din isa sa mga opinion na kagakilab na karisibak kuanhin communication coming from the DILG natikan naman DOE tinagang kami portal kung hain kami magpo-forward hiton amon hiton reports no hiton kabutangan hit mga presyo hiton gasolina di amon nga dapit kay para hira it makapag-decide kay ini nga operation hiton mga gasoline stations it nagre-regulate man gud hin Department of Energy. Yes. Pero ginsaring ko nag-atag na verbal warning nga otro pa nga ni ini pero di rin nangangahulugan nga base hiton magiging findings at DOE. Although yes may danalo katirahin business permit city pero mas mamarigon kung itong DOE daman iton maghahataghin pato kung papatukan man or warningan la. Kasi karuyag ko liwat ipacheck iton mga stock ditit ira mga tangki ha ilarom nga diri gumawas nga profiteering kay kung pananglitan ang kapalit hit so ganlahit ka barato kay ano nga
may paman available nga stock ang gasoline station kaya nung ipapasa-pasa nga din marumahal. Correct. Labi-labi na pa naman bumbubins kung halimbawa maaram na hirang mag-i-increase buwas or pera kaadlaw ma-increase tinuyo-tuyo nga nagsara ang gasoline station. Kay barato pa man niya kapalit para lumanatit nga paghitaas. Kasi para haakon sobra-sobra na nga greed, sobra-sobra na nga pag-take advantage itong mga tao. So, itong nga klase negosyante, warahit dapat niya po ang diniha kalibutan na magninegosyohon. Kay itiyala gininanaunaan, itiyala kalugaringan nga interest. Correct. Mamaramang kita nga napalitit niya yung barato. Dapat kunta, nag-o-open lahi, wala na niya sala, kung wala napalit. Yun. Pero never nga mag-close siya. Kay isa nga, saring ko, anamang BPLO nga, si Pumpulis, may data katungod pag-check it era kuan, it era supply, dito it era mga tangke. Okay. Pero kay para may wasan ining pag-abuso. Correct. Maging deterrent ba nga itong local government unit nag-aalin susunod. Dili taton mga inin transport group, ano't mga hinabang nga may anana nga sano available, Mayor? Maluoy lang Diyos, una nga, nga simana, nagkistorya kaming Director Grace Subong, itong Department of Social Welfare, HRD. May roll out, ipanahatag diha Borongan City, nga assistance, financial assistance, nga itaman mga tricycle drivers. So, kakulap pala ng kaadlaw, kakarawat, ang template, naging palusad na Department of Social Welfare. So, amon team di City, nagtitikang na itira iton pag-validate kay kasi initially naman file di 1,908. So kakilop, nag-report ha ako and in charge na sobra kami 1,100. So kasi we have to be very strict, no? Nga talaga angad in nga mga warm body kay bangin in nga di munay magpakakarawat mga kalagnak dato yung accountability nga makarawad nga mahatag hin financial assistance nga di man angay tagan. Correct. So nan siyempre ining cash pa naman ini kaya hatag iton na national government hayra. Diri sugad iton itamon naman plano iton city government kay sa liwat itamon pagbabasihan nga data. Itamon isasubmit sa DSW. Di asit kasi nisigurado namon nga tricycle driver nga nagbibiyahe diri tricycle driver la ay lisensya. It actual good kay ikatuyuanan man hini nga waray maging disruption itong transport sector even during the crisis para makabulig hit mobility hiton mga tao nga diri lumagapak itaton local economy. So asaliwat ita katuyuanan hakadugtong hini nakapaghimang raw nakitahan mga presidente namon mga todas di Borongan nya nga simana ngan magkikirigta nga haw kami hit sunod nga simana para na pagripaso ngan pag-finalize na kumpara iton ihahatag nga subsidiya iton city government ngadto haira nga sektor. A kondisyon nga waray magfa-file in fair increase baga nga iton city government it ma-assume ang paghitaan kung ano man ang iginhitaas nga presyo han gasolina para as is lagi hapon itpamasahe para diri maka-discourage iton mga tao iton paglakat. Kay di nga ni itaw lumakat at lahit ira padibalay talaga apektado gud itamon local economy. Ganit ira liwat pangita itaton mga tricycle driver kay Roman. They are so marginalized already. Ngan hira iton direct hit. Numero 1 gud nga mahihit. Pero itaman anamon proposal nga iging kuang kuhaira iging istorya diri pinaagihin cash kundi coupon. Okay. Okay, natakon na kinadidilikaduhan kung cash bangin igkadtulahit scatter or talpak patal na. So diri na mabiyahe. Waray nasasakyan hitamon mga tao. Correct. Just in case mahinabuman iton. So in a form of
kuan in a form of coupon. So asit nga magkakamayada ng negotiation hit nga tanan nga mga gasoline station operator ni diha Borongan, except la hindo nga gasoline station kay may ada korelasyon. Diri hirabulig. Okay, may da korelasyon nga mga tag-iya. So bawal. Okay. Kasi hindi diri pwede mag-participate. So saring pamanhan igriba pa kaya numang mayor nga diri hirabulig ay asa malugod it barato. Nga naken di ko nakaruyag masuspindi nga haw. Bisan ko nitat intention maupay total may daman mga available nga mga gasoline stations nga nag-ooperate din sa Borongan. Dapat aton iton lekyan nga mga sulay nga dapat maging patas la kita. And hopefully naintindihan manira nga pagsiring ko nga bang dadamak suspendiran kasuhan na damak kita mga kontra. Siya. So amo iton nga mga pitad nga diri la po bumbubensi unang hit mga tricycle drivers kasi iton Borongan City is unique, may danam dodo nga isla. Pati naman iton amon mga operator iton pump boat nga nagbibiyahe nga tutam dodo nga isla. Upod liwatin hira iton amon plano nga paghatag in fuel subsidy in a form of fuel coupon. Yun. Pero din aton na kanan ba sa libreng sakay ongoing lagi hapon rin biyahe lagi hapon ni Mayor? Yes, ongoing lagi hapon ito natin libre sakay ngan mo pay nabanggit ni mano during our meeting ak nahaira iginabrihan ko na natin mga tricycle drivers president nga in the event nga ni nga magkawaraan na supply ngan talaga diri na daman arakuson itpaghitaas it gasolina gag i-utilize itong city government itong libre sakay na tanan na hiton amon mga citizens sa Borongan. Pero asit yan nga gimpa-finalize na kay nag-digitalize naman kami kuntaloy nga patit amon ibang mga citizens mahiupod na hiton listahan ni digitalization. Magpaparehistro kami kaliwas la hiton Semana Santa para pag magkamayada na ng datos ngayon maka-access na heret libre nga sakay. Pero sa require ha kondisyon na kundiri na talaga kakayanan kay kung siguro sigang hitak pakabati kunya nala na by next week may da pasabilidad nga bangin mag 200 na itong litro hit diesel. Pananglitan mag 150 na damay it litro hit gasolina. So tikang hanwara pa krisis sobra na 100 pesos per liter. Di man kakayanan it city government ipag-subsidize. Nga tanan nga amon mga tricycle driver. Kaya nga ni, saring ko nga ni Hayra, ini nga akin igin proponer ha yung solusyon para ha akin, this is just a cosmetic solution. Baga, pankuan lain panandalian, because it reality man talaga, nga ipag-udungguhin nga gera. Ngan maraman liwat naman kita nga bisit umunang maluilan Diyos buwas di remit diritso mahabobo it presyo kay kagabi nga ni hanak pagpinan mati hana sinit hearing yan kagabi ko pala hibabaro nga di tama nga mag-i-increase ang mga gasoline stations oil companies nga an old stock panira anakit pakaintindi ang loob supply and demand kung mahal met ang pinalit yana di mahal da may pagbalit dya di ang pagpalitan una nga barato imabaro balit dyahin mahal kaya kung hiya ko nga nin oil companies maaawod nga niya kay manggagana pero sakripisyo hitakan mga igkasi tao ma-profit akin billions of pesos pero di akit maaram kung una nung pag-atubang makagarahom nga Diyos ititsuga. Yan ay nga ni krisis na krisis lagi at daralahiton greed. Okay. Pero beyond that itakan pedigree kay mayor malaki ta pero didi atin na sudad na Borongan asit nga munpitad saring ko pa bawal it gasoline station magsara artificially nga may da pa ni stock itiya tangke. Kay once ma-found out namon nga nagsarahiya, tungod la kay nahibarohiya may niya advance information nga maghihita asit sunod nga adlaw.
nga may da panistak in ibanit nga karukayakan. Oho. Okay. So, well, hasok ka dinin, by the way, ang katiton iyo gasolina dida, di natin kang, dito na Tacloban or may da dipo, Mayor Haran dida iyo? Maluoy lang Diyos actually, ubos nagikan hayo kay hanhaningani, na disrupted talaga na namon supply kay may daging ko-construct ang Department of Public Works and Highways nga usa nga tulay dida Barangay Kotikot, Municipality o Buheporlos. An Irradiator Bridge, diri makaka-withstand mga tanker nga nagikan Tacloban City nga ang kargahan tanker is 24,000 liters. So, di man daman hirapoy di mag-reroute nga di hakuan luyo via TAP or via Buray kay may daman ongoing construction development di hinabangan or kalbiga nga dapit. So nagkamayada talaga naman pag-edeng labi na ang gasolinahan ang mga gasoline station han Petron kay kinahanglan iglibot igbarging pay kadto pa Northern Samar. So nagmaiting mga 2 to 3 days something like that. So as I said amon downside mao pay nala kay one time nagpatawag si Governor R.B. Ibardoni meeting si Provincial Peace and Order and Development Council meeting and Provincial Drug Council meeting nan kuan liwatan ito na nga panginano ni Governor R.B. about hininga pagtaga gasolina dito ko raise ang Governor R.B. hanang meeting at least somehow nagkamayada aksyon ang DPWH pero nagkakamayada titportat na naman. I mean, ano nga, iton-itonay kasi nasa ring ang DPWH District Office di Haaman ng Borongan nga pwede ko no agian itong Irradiator Bridge basta mga fuel tanker. Ang saring naman nagdi-deliver hamon nga di Borongan nga Caltex. Kinahanglan namin black and white nga paagiang kami. So, ang DPWH naman na-refuse yung paghimuhin black and white. So, iton-itonay na naman. Maupay na lait nga di nakakaintindi. Ginuberno Di ko naintindihan kaya nga di mag-black and white. Kung pwede man. Kay ang rason kasi ko anak na hibaron nga information, kay bangin ko pag sobrang hit iba, abay, ano ba yan? Darala hit ito nga mga hagbabaw nga rason, nga bugos nga probinsya sinarangan sa Amar iset magsasaper, kaya hindi nira ma-resolve. Kaya kung didilit hakaborongan, didilit territory, pinahaagi ko kaya di man, kasi ipiktuhit kawaran supply, makakahatag pagpanik mga tao. Once magpanik na mga tao, problema kadako. Correct. Panglit hirap, bangla nira pinakakalaksi. Nga nasitak daman nalilipayan, on the other hand. Maluoy lang Diyos. Kinita kong relax itat mga tao, waray di dahing kahulop or pagpanik. Salit diri maupay, nga iton ahinsya pahit gobyerno, it mag-create panic or unintentional signanta na lang pag-disrupt iton availability ito natin mga fuel. Ayun. Okay. So, karagsigon Mayor, waray man na nabo nga increase it pamasahe tungod adto nga subsidy nga hatag iton gobyerno, amo tud magko-control sugad. Yes. That is the vision. As it aton intention nga waray increase it pasahe. Kaya mag-increase nga it pasahod, definitely tao di rin malakat. Correct. Di rin naman in town damit at mga tricycle drivers makita kay di naman magkakalakat, magkakagawas or itiba magbibisiklita na light, iba naman magbabaktas. So, natanan apektado. Okay. Itaton kasi tuyo, waray good talaga kitaan nga disruption nga mahinanabo. Kaya kay bisa nga ni nga 4-day work week kung pwede la. Para haakon di Borongan, karoon ko contact nga wara Padayon light, panarabaho, kay nagsasarangan ito mga government agency, so no transaction. Correct. So,
kung may da transaksyon hiton gobyerno at biyernes, ito mga tao, mapipiritan hira masingad to. Masakay hira, makaon hira. So, ini nga mga activity, kakabuligin hit at mga taga-restaurant, mga nagkakarnihan. I mean, diri mahahalata nga iton impact na di maupay hitatan ekonomiya, diri sobra-sobra itlagapak. Correct. Kumbaga hinay-hinay la. Anyway, at least baga ako ito yung punto. Mayor, baing kamay na mensahe nga dito aton mga kabugtor, especially mga taga-Borongan, ihatag kayo mo tigayon, yan na nga may dakit nga katabang ng krisis o ganini. Go ahead. At salamat, Bombo Benz, ang hitakan mga kababayan, nag-aabila-abila kayo, kaini nga giyera talaga, diri lain problema hiton disruption hit oil gatanan it katawhan in apektado salit na apila kayo nga oblanta daman hin mga pagampo ngadto makagaraw nga Dios nga pasirakan it mga huna-huna it at mga leaders nga may dahing kalabutan hin nga giyera nga kumbaga pagrestoryahan na it kamurayaw kay hangad diri ilabi na padaman haatan ha Pilipinas nga dependent kita hiton oil tikang hagawas hikita gadit ora-ora nga rugmok yan na no. So diri light aton pakasgan ta pa iton aton pangaraba iton makagarahom nga Dios nga sana maudeng nagad kay damoy aton mga kababayan iton magkukori no. Ay tiba nga mga negosyante diri mag-hold hirahit ira ginahanaan nga pagnegosyo kay the right uncertainty. Waray kapihuan so apektado gud iton aton ekonomiya nga ubos iton mga tao asit magsasuffer nga asit una-una ko nga pinangangaritan kung kaso man mag-iniha ini nga giyera. So hayo nga tanan nagpapasalamat ak labi na iton Bombo Radyo na tinagan iton city government hinhigayon nga makapagpahamtang, makahimang raw, nga makaistorya ka mo pinaagi iton hakahanginan hini nga radio station nga may paabot. Nga babalikan ko, no, pati ang paghatag ng subsidiya nga aton mga pambot operators nga nagbibiyahe nga aton mga isla. Nagtatransportan mga tao. Upod liwat ini derila naton mga tricycle drivers dinhi Borongan. Mayor, thank you so much. Mula, Bombo Benz. Salamat, Mayor. Oras sa Bombo Radio. Mapahingaga. Mga kabombo, nakaupod na ito, takna, Don City Mayor, Borongan City, Samar, Mayor Jose Ivan Dayan Agda.